Bo a ripará kaba ku e ser humano ta prepará pa tur momento importante di su bida? E atleta pa kompetensia, e studiante pa eksamen, e kandidato pa entrevista di trabou, e novionan pa e dia di kasamentu. Imaginá bo ora ta trata di e mas importante den bida. Un di e kosnan mas importante pa esnan ku ke risibí spiritu santu ta e preparashon. No tin niun regla pa risibié. Tin hende ku a risibié na nan kas, den pousa na trabou i asta den sèl na prizòn. Pero un kos ta sigur, tur esnan ku a risibié a prepará pa e momentu glorioso ei. Nan a yuna, meditá riba e Palabra di Dios, nan a hasi vigilia, etcétera. Nan a hasi nan mes bashí di e asuntunan di e mundu aki i a pone tur nan forsa i pensamentunan riba e meta ei. Sigur ku niun hende lo risibié mirando pelíkula, papiando ku amigunan òf entretené nan den retnan sosial, sino na un momento di dedikashon total i entrega. E kandidato na boutismo mester konsentrá henter su bida riba e meta ei. Nada ta mas importante p'e ku tene e presensia di Dios. Tur sobrá asuntu den su bida ta bira sekundario, ya ku su deseo di mas grandi ta di ta bistí ku spiritu santu pa bira un instrumento di Dios pa gana alma. Tin hende ku ke risibié djis pa bisa otro hendenan ku nan tine. Di e manera ei e lo no bin nunka. Spiritu Santu no ta bin pa e bira un dekorashon den nos bida, sino pa nos bira su representante riba e mundu aki. Pero el Espíritu Santo descenderá sobre ustedes y recibirán poder para ser mis testigos, tanto en Jerusalén como en toda Judea y Samaria, y hasta los confines de la tierra. Ke men, si bo ta deseá e bien di mas presioso den bo, involukrá bo pensamentunan ku e kosnan di Dios, i prepará bo manera nunka ántes pa e eksperensia úniko i eksklusivo aki ku Dios. Ya despues ke komprendí ke era el Espíritu Santo, para ke era, me vacié por completo. Ya no quedaba nada dentro de mí, nada. Me vacié para que el Espíritu Santo pudiera entrar en mí. Me lancé en los brazos de Dios y recibí el Espíritu Santo.